Ujub buset. Rumah cewek udah 3 hari ini. Kayak encok rasanya gua sampai. Aduh. Mandi kali ya. Gerah banget nih. Ya. Aduh dah, tiduran dulu. Aduh, aku udah harus mandiin semua ini. Aduh. Masa Allah pada mentok ini, aduh. Ew, punya cewek ora? Ya ilah udah lu lagi baik. Kemarin lu, sekarang udah lu lagi main bangun dulu rutin ke rumah gua sih, Gul. Ini tempat kita, El, tempat kita nongkrong. Namanya markas anak muda, ya gimana emang kita? Iya sih, lu nyari cewek salek. Iya. El, gua punya cerita nih. Apa? Ampli gua jebol. Buset, siapa yang jebolin? Si Alek. Parah banget si Alek ya? Buset, ini mah ampli Mang Kunying. Pantes bae Mang Kunying marah-marah baik kemarin. Aduh, gua kena ganti ini. Duh, gimana ya? Yaudah, gua mandi dulu kali ya. Udah iya. Parah banget ya, pokoknya itu si Alek. 3 hari gua belum ganti sempak, laba-laba mulu ini sempak gua. Ntar gua cari si Alek dah. Mang Kunying bero si Alek sekarang jadinya dia. Sial buat si Alek. Tungguin situ, Gul. Gua mandi dulu. Iya. Lu lengket banget ini awak gua. Udah si Alek lagi baik kena, mampus lelek lo, emang enak lo. Woi, bentar mas, bentar doang, lagi nyari duit nih. Salam dulu. Siang. Ah, gua mah orang tahu itu salon meleduk sama siapa. Bodoh amat orang mau ngomong apa juga. Makasih ya. Makasih. Ngamen sepi banget lagi gua mah. Salon si Ewok belum kegantiin. Mau nyari duit kemana coba gua? Udah hari ini ada konser slang gue orang jadi nonton kan. Cara ini geser belah gua dari tempat lain kali ada be ada rezeki gua. Gigi gue sakit banget ini, mana kepala pusing. Oh, aduh, sakit benar ini kepala. Aduh, wah, Alek noh. Lek, sini Lek, sini. Ah, apes amat gua. Ngapa lagi noh aki-aki? Nah, dari gua mah. Aduh, gigi gua sakit benar. Nah, sih, Bang. Aduh, gigi gua sakit banget, Lek. Aduh. Terus? Aduh. Beliin gua obat apa, Lek, sana, Lek? Beliin obat? Iya, gigi sakit banget ini, Masya Allah. Mana sih duitnya? Pakai duit gue dulu. Aman sepi banget, Mang. Lu pakai duit lu dulu, ayolah. Buru, gigi sakit banget ini. Iya. Sial banget lu sana, mana. Buru. Woi, Re. Woi, Gul. Waduh, gua kangen banget sama lu, kemana aja lu? Re. Gua harus main ngechat lu lagi ya. Ah, iya. Gue ngeband mah pengen, gue lupa gimana. Kalau ngeband cuma berdua doang, gue masih ewok. Buset, berdua doang lu ngeband. Udah kayak main gambaran lu. Lu lagi bisa buat ngomong. Ini ngomong-ngomong si ewoknya kemana nih? Si ewok bosan banget mandi dia. Udah tahu banget gue mah dia mah. Iya. Pasti dia habis ngacong ya. Orang wadon ya? Iya pasti dia mah. Orang ngajak-ngajak, wah jelekin dia mah tuh. Kalau udah mau wadon lupa sama gua. Ya lu nya orang minta juga kali, apa gimana? Bukannya begitu. Ya maksudnya ajak lah. Gul, gua mau orang wadon yuk, gua ajak-ajak gua gitu. Gua juga apa, susah sama gua juga. Si Ewok lama amat ini mandi ya? Lah lu pagi mana dari tadi? Lu baru datang udah tau mana ini. Gua mah ada urusan ini sama Mang Kunying. Udah dah, lu temuin dulu ada apa-apa dah. Ntar ya. Gua nungguin di mari gampang. Gua pergi dulu ya. Iya, gua mau nyandaran dulu kayak gua mau rebahan dulu kayak gua. Oke, siap dah. Siap. Mari lagi lu ya. Ya. Oke dah. Dulu. Siap. Wah. Nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ayo. Jadi urusan kita nih. Aduh, kayaknya udah jadi nih, gigi gue sakit banget ini. Orang enak bareng begitu, ngapain di luar? Masuk ke dalam sono. Ya udah ya, gua masuk dulu ya. Aduh, Iya gua sakit banget ini. Aduh. Ya, gua duluan ya. Iya, emang dalam emang. Nyangkut lagi. Udah tahu sakit, di luar bae itu aki-aki. Wih, ada gitar nih. Ah, gua bawa. Buset dah. Si Ewok mandi lama amat ya. Deh, jangan ben jadi ora ya ini. Si Ewok mandi lama banget. Lama banget dari tadi. Dari tadi lu pergi. Buset parah aja bocah. Belum datang-datang juga. Ini bocah kayaknya dia main dulu kali ya. Si Ewok mah nih gua rasa mah dia lagi main sabun dulu dia nih. Itu pikiran gua. Iya, dia lama. Orang kenyang ya. Padahal kemarin habis nemuin madun dia. Iya, masih sabun digas dia. Iya, aduh. Parah bener. Aduh, gol. Ri. Ngapa? Gua ada gitar nih. Gitar siapa lu? Keren ora? Perasaan lu punya gitar, Gul? Ya pokoknya ada be gua gitar nih. Coba gua cobain dulu. Ya. Waduh, kayaknya enak gitar nih. Coba dah. Lu mainin dah. Wah, enak Gul nih. Coba dah lu mainin. Tuh, suaranya juga kan? Wah, iya suaranya. Waduh. Gua gak ada tuh sama lu. Balikin gua buat dirokok-rokok be, bocah. Berapa duit gadenya? Bocah pe untung mahal-mahal ke rumah. Ya, ini mah beli juga udah nyampe gocap, Gul. Ya udah be, ini memang gua lagi butuh. Ya lu pakai band bikin gocap. Sama lu gocap gini. Ya oke dah, gua tambahin untuk nolongin lu juga. Bagaimana? Tuh, kapanan yang sakit makin gua juga. Ampun gua. Gua, hah? Aduh, lama amat sih Lek lo, beli obat dong juga. Aduh, gigi gua sakit banget ini. Namanya juga jalan kaki nih obat ini. Makasih ya. Iya, aduh, iya. Gigi gue sakit banget ini. Aduh. Lah, gitar saya mana, Bang? Lah kagak tahu, boro-boro kan yang gitar aduh gigi gue lagi sakit. Lah, aduh, gue banget lo kalau gitar butut di aduh. Bodo amat lah, sono. Bujuk dah. Iya dah. Udah mandi mah. Ngopi nih, mandi ini nih. Woi, ngopi nih. Ayo dah. Buat bocah lagi ngeliat video apaan lu? Ganti baju dulu dah. Biasa. Lu mau gitar itu? Ri, tadi kan mau gitar lo. Ini si Anggul gak ada gitar ke gua, lumayan kan? Maksudnya gitar siapa lo? Gue pakai, main aja. Lumayan buat gua latihan main ini. Ayo dah, kita latihan dulu kali ya. Iya. Ini ngomong-ngomong jadi orang kita ke studio. Dulu duluan dah. Booking dulu, booking. Gua tungguin di studio ya. Iya. Oke, aduh gerah banget gua, malu. Ya, emang lu congek lo. Ini orang dihidupin, kipas angin orang dihidupin ya panas. Iya, yes, tadi parah banget ya. LL. Lu tau itu gitar-gitar siapa? Ini bos Ari. Iya, ini tadi. Iya. Gitar si Ale. Gua ambil baik, gua gade sama dia. Lumayan. Tapi bagian. Iya ya. Lu ampli dirusakin sama dia. Ampli lu ya? Iya. Parah banget sama si Alek mah. Bagian tuh gitar gua gade baik si Ari. Ya udah bagian kalau ya, gitu mah ya. Lumayan. Tapi gua ngomong-ngomong ini ngantuk banget ini gua. Lu ngopi-ngopi deh ya, gua tiduran. Iya. Capek ya, sampai sakit malam ya? Wah, elang gol, orang tahu lah. Anak muda. Buset, cewek gua main tinggal tidur. Gua ngantuk sih sebenernya ya. Gua tidur juga. Assalamualaikum. Buset, ewok lagi. Gul. Gul. Asli, Lek. Gitar gue hilang, Gul. Hah? Gitar gue hilang. Gitar lo? Iya, lu liat orang. Tadi bukannya ditaruh di rumah Mang Kunying. Gue ngeliatin mah lagi dipengen sama bocah tadi tuh, ponak-ponakannya Mang Kunying. Emang iya? Iya. Wah, Mang Kunying nih lo, tanyain dia. Tadi mah ngomongnya orang tahu dia. Coba lu tanya lagi soal tadi ponakannya yang mainin. Yang penting si Ewok terbangun. Udah ya, gua ke rumah dulu tuh. Siang. Tadi gitar taruh di mari, karena orang ngaku. Siang banget nih. Mang. Yo. Aduh, gitu sakit banget ini. Gitar mana gitar? Gitar yang mana? Gitar yang tadi saya taruh di situ. Ah, kagak tahu. Gigi gue lagi sakit ini. Gigi gue juga lagi sakit, lagi salah banget nih, sakit bener. Gara-gara gitar gue kagak tahu, gitar kagak tahu. Gitar butut juga konyol. Ih, kata si Angul katanya kemari tadi. Ah, bodoh. Lah. Bujuk buset dah, gua nungguin di studio malah pada tidur. Woi. Aduh, ada apa sih ini? Lu bagaimana sih? Gua udah nungguin studio udah lama, malah pada tidur enak-enakan ya. Emang jadi? Buset. Nah, ditutup sih studionya mah sebenarnya kan. Buset, gua ngumpet di bagal begini. Aduh. Udah ngomong-ngomong gua beli bensin dulu ya. Ya. Nih gua nitip gitar nih. Iya. Ya, oke. Yo, siap. Bye lo. Berisik banget bocah tidur gue ya. Wah. Itu apa deh? Gitar ini lu gade lagi, Bang. Gitar yang tadi gua gade ke seri. Iya. Nih lu gade lagi nih ya, lu gade. Kita bagi dua. Boleh. Berani lo. Udah, apa-apa dah. Kalau apa kan? Iya, yang penting duit. Iya, udah ntar Ya. kalau urusan salahnya gue yang ngurusin, lu sana gade. Gua gade ya. Ya. Nah, gade ya. Iya. Bagi dua. Iya. El. Hah? Lumayan, El. Nah. Nih gue beliin rokok 2 bungkus. Nah. Sisanya ada di gua nih masih di kantong gua. Ya udah pegang. Lumayan deh pokoknya. Ntar gua bagi dua ya. Iya, tenang aja itu mah. Nah, ini begini enak nih ya kan. Buat kita main PSP pokoknya ntar nih. Tenang aja itu udah. Ya. Korek. Ada nih koreknya. Nih, ngomong-ngomong ntar kalau si Alek kemari, gue main nih kalau si Alek kemari ya. Aduh. Udah tenang baik, si Alek mah. Iya. Pokoknya kalau apa-apa si Alek aja udah bantalin ya. Yang dari kemarin dia mulu. Iya, udah aja. Iya, berapa dah? Cakep amat ya. Bahaya nol. Udah putih bener ya. Aduh. Seger itu pokoknya dah. Nyari. Seger. Bujur. Wah, lu meledugin ampli gua lu ya lu. Alek tuh ganteng. Iya. Digantiin lu ya lu. Wah, lu. Bukan begitu, sekarang begini. Gua bagaimana gantinya, gitar gua hilang. Urusan itu mah. Iya. Ya, gitar gua tanyain tadi ke Mang Kunying. Terus ada? Orang ada. Ya begitu. Dumpetin paling sama dia. Udah percaya banget gua sama dia, ya. Marah-marah sama gua. Dicariin dah pokoknya ada di dia. Soalnya tadi mainin ponakannya dia. Iya. Kamu ora ada? Orang ada tadi gua tanyain. Dumpetin. Udah lu lihat lagi sono coba. Kamu siapa? Lu kan orang aduh nih. Ntar lu ya, tenang. Awas lu. Orang beres tuh dia tuh. Ya, parah banget ya? Iya. Alek. Lari gitar gua sih nih. Ah, deh gua mah. Ampun, son kemarin orang ada. Puyeng gua rasanya. Wow, gaya helikopter nih gimana? Gua udah ngejelek nonton bokep ya mending. Kayak gua mau hobi banget. Ah, yang hitam nih, yang hitam nih, iya yang hitam nih. Tuh. Apalagi yang hitam, baru. Orang dah, gua mah yang hitam-hitam mah. Yang gua udah ngejelek. Udah aman gua, udah punya bensin gua. Iya. Mau ngelancong. Gua udah ajak nongkrong sama temen gua. Iya. Ada wadah, udah cakep lagi, kebetulan suara gua juga bagus. Jadi gua nyanyi-nyanyi. Enak lah pokoknya gua. Bisa lah di situ deh ya. Pasti bisa udah. Cewek kalau gua nyanyi langsung meleleh hatinya. Iya. Lo tahu kan lu? Iya. Bujuk buset. Gitar gua mana, Bul? El. Hah? Gitar gua. Lah, si Alek no, katanya udah dibayarin sama dia. Oh, si Alek no. Duitnya udah dikasih dulu katanya. Ngapain gak orang gua spesial gak? Wah, bohong lu. Sumpah. No, si Aleknya lagi ke rumah kucing no. Kemana dia sekarang? Anterin beno ke rumah kucing. Ini gua tadi gitar gadean nih. Lah, udah si Alek sih urusannya. Yakin lu sama si Alek? Iya. Tadi dia. Iya. Dia kan kemana? Ke rumah kucing. Yang bener ini. Serius. Udah beres. Aduh, bahaya ini. Udah beres. Si Alek bener-bener ya, bojo buset kemana gua diajakin nongkrong sama wadon. Dah mau dibawa pisan gitar gua. Sial bagusnya. Aduh, bodo amat lu ya Alek, ah mampus lu. Udah apa jangan nonton gitar BL. Aduh, deh, gue kepala gua nih. Jelek. Mana lagi nih? Assalamualaikum. Gitar saya mana, Mang? Apalagi sih, Lek? Gitar yang mana? Gitar saya kata si Anggul tadi gitar dibawa di sini. Kagak tahu, gua mah kagak tahu gitar di mana, gua kagak tahu. Lu cariin tuh. Lu cariin no, dalam rumah gua no. Lu penting. No, cariin no. Woi, Lek. Cuma narik TV. Gitar gua kemana? Ew, Hah? jangan nonton bokep bebek lu. Namanya hobi bagaimana? Kita ngeliat siaran yuk, si Alek. Sekali abis ini diinjek-injek ya. Iya, yuk, kan yuk. Ayo. Si Ewok sama si Anggun tadi bilang kata gitar gua lu bawa. Orang udah jelas-jelas gua udah nitipin ke si Anggun mau. Ini mah ngapain sih? Ini gua gigi lagi sakit gigi. Ini dia Mang, bocahnya Mang. Gitar saya dibawa. Buset, emang udah tahun saya lagi mau ada janji sama kawan, sama temen, sama cewek, sama wadon lagi. Juga Lex, sial banget lu. Emang udah tahu lu gua preman-preman ini. Ayo kita gebukin aja. Ya. Digebukin aja dong. Parah banget ya. Bagian dah, bagian. Iya. Waduh, habis lu. Iya lu. Syukurin lu, Lek. Bagian. Ayo. Tertulis sebuah cerita antara